Matthai Thawngṭha dal 14nak. Tipil petu Johan thihnak. Cu caan ah cun Galilee ram uktu Herod nih khan Jesuh kong cu a rak theih. A bawi pawl kha a thawh hna i, "Amah hi tipil petu Johan kha a si hrimhrim ko lai. Thihnak in a tho ṭhan i a si lai. Cucaah cun khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak a ngeih hi a si lai," tiah a ti. Herod nih khan Johan cu a rak tlaihter hna i thong ah an thlak. Cuti i a tuahnak cu a nau Filip nupi Herodias ruangah khan a si. Tipil petu Johan nih khan Herod cu, Herodias cu na ṭhit awk a si lo, tiah a chimh lengmang caah Herod nih cun Johan cu thah a duh. Sihmanhsehlaw Judah mi nih cun Johan kha profet a si tiah an ruah caah annih cu a ṭih hna. Herod chuah ni ah Herodias fanute kha zapi hmaiah cun a laam i Herod cu a lung a ton hringhran. Cucaah bia a kam i, "Na ka halmi paoh kan pek lai," tiah chiatser in a ti. A nu nih a chimh bangin, "Hika hrimhrim ah hin tipil petu Johan lu kha kheng in ka pe," tiah a hal. Siangpahrang cu a ngaih a chia ko, sihmanhsehlaw chiat a sermi ruang le a sawmmi hna kha an hmai a khah hna lo ruangah a duhmi cu tlinter si ko seh tiin nawl a pek hna. Cucaah Johan cu thong chungah khan a lu a va tanter hna. A lu cu kheng cun an rak put i ngakchia nute cu an pek i ngakchia nute nih cun a nu sinah a hei kalpi. Johan zultu cu an ra i a ruak kha an lak i an vui. Cun Jesuh kha an va chimh. Thong nga rawl danghnak. Cu thawng cu Jesuh nih a theih tikah cuka cun lawng in hmun king ah amah lawng tein a kal. Cu thawng cu mizapi nih khan an theih i an khua cio khan Jesuh cu an ke in an fuh. Jesuh cu lawng chung khan a hung chuak i mizapi kha a hmuh hna tikah a zaang an fak ngaingai. Cucaah cun an mizaw hna kha a damter hna. Zanlei sang a hung si tikah a zultu kha a sinah an ra i, "Kan umnak hi philking ngaingai a si i khua zong a tlai cang fawn. Cucaah mi hi kalter hna, kan pawngkam khua ah hin va kal hna seh law rawl vaa cawk hna seh," tiah an ti. Jesuh nih cun, "An kal a herh lai lo, nanmah nih ei awk zeilo pe hna u," tiah a leh hna. "Kan ngeihmi cu changreu hlum nga le nga pahnih lawng pei a si ko cu," an ti. Cun Jesuh nih cun, "Rak pu hna u," tiah a ti hna. Mi cu ram chungah khan a ṭhutter hna i changreu hlum nga le nga pahnih cu a lak i van a cau i Pathian kha a thangṭhat. Changreu kha a cheu hna i a zultu kha a pek hna i a zultu hna nih khan mizapi cu an phawt hna. An dihlak in an ei i an khim dih. Cun a zultu hna nih khan a ṭilṭawt rel 12 an char. A eitu cu nu le ngakchia rel loin pa lawngte 5000 hrawng an si. Ti cungah Jesuh a kal. Jesuh nih mizapi kha a tlunter hna lioah khan a zultu kha lawng in rili khattelei kamah khan a hmaiah a rak kalter hna. Mi kha a tlunter dih hna hnu in Jesuh cu thlacam awkah amah lawng tein tlang ah khan a kai. Khua a hung tlai i Jesuh cu amah lawng tein cuka ah cun a um lioah khan lawng cu rili cungah khan hlat nawn a phan cang i thli kha hmaitonh in a hran caah tilet nih khan a hlonh len ko. Cun khuangter hrawngah khin Jesuh cu an sin leiah cun a ke in ticung cun a ra. A zultu nih ticung i a ke in a kal kha an hmuh tikah an lau ngaingai i, "Mithla a si," tiah an ti i an ai. Jesuh nih cun hmakhatte ah a hei chawnh hna i, "Nan thinphang hlah u, keimah pei ka si ko cu. Hnangam in um ko u, tiah a ti hna. Cun Peter nih khan a hun chawnh i, Bawipa, nangmah na si taktak ahcun na sinah ka ke in ti cungin ka ratter tuah, tiah a ti. Jesuh nih cun, Ra ngat, tiah a ti. Cucaah Peter cu lawng cun a vung ṭum i ti cungah cun a ke in Jesuh lei ah cun a kal. Sihmanhsehlaw thlitu a fah zia kha a vun hmuh tikah a thin a phang i ti chungah cun a pil cuahmah i, Bawipa, ka khamh tuah, tiah a au. Hmakhatte ah Jesuh nih a hei banh i a tlaih i, Na zumhnak a va hme hringhran dah! Zeicahdah lungawṭawm in na um? tiah a ti. An pahnih in lawng chungah cun an lut i thlitu kha a dai. Lawng chung i a ummi a zultu hna nih khan Jesuh cu an biak i, Nangmah cu Pathian Fapa na si hrimhrim, tiah an ti. Gennesaret ram mizaw a damter hna. Rili kha an hei tan i Gennesaret ram kha an va phan. Cuka mi hna nih khan Jesuh cu an rak hngalh ko. Cucaah cuka pawng hrawng i a ummi mizaw kha an cah hna i Jesuh sinah cun an ratpi hna. A zawmi cu na puan tlangtel kha tawnghter ko hna tiah an nawl i a tawngmi paoh cu an dam dih.